di hamu sipaimaon, di tonga-tonga hamu sipajagar on. Asa tangan ma botohon, ujungna jari-jari, jari-jari sampulu marsiganjang-ganjangan. Jongjong nuaeng hami dison, i ma natua-tua sipartano na i Borngin, wilayah sektor Batu Aji. Na i mulai nai ma tortor nami. Molo tung adong annon na hurang lobi di panortoran nami manang di pangarahon nami, asa jumolo hami marsantabi. Santabi di hamu amanta raja, suang songon i santabi di hamu inanta soripada. Asa Sianjur mula-mula ma amang, jala Sianjur mula tompa. Mula ni rumah i, jala mula ni rumah keluarga. Parsarsaran na marlulu, parserahan ni jolma. Parae paruntuan, parpasung sipinimana, pardolok pusuk bui. Ala marmula songon gondang, jala marujung songon tali. Baen damang ma di hami gondang mula-mula i. Mauliate ma di ho amang pande nami, amang panggoras sungkot ni langit, parsuara tagus ni tano, pargonsi sitombus dolok, parpanangar na gok, partagari parunung-unung, parsaur ni partarias na marlomo. Asa puraja inda-inda ma inna jala puraja inda pati, na hinasuruon jala na girgir mangalari, na pajungjungjung pinggan di hos ni mata ni ari, na pasahat somba tu Ompunta Mulajadi. Nuaeng amang pande nami, naeng marsomba ma hami tu Amanta Debata na martua, sitompa hasiangan, sigomgom parluhutan, silean aek na tio, asa tangkas na di banua, baen damang ma jo di hami gondang somba. Mauliate ma tutu di hamu amang pande nami. Asa marjunjung ma songon dolok, marbangkuas songon rura. Asa jumpang na jinalahan, dapot na niluluan. Las ma dingin-dingin, las di lolong-lolong. Horas ma tondinta jala madingin, Tuhanta ma na manggomgom. Songon i amang pande nami, naeng mangaliat ma hami di pogu ni alaman on. Asa liat gabe liat horas tumpahan ni Amanta Debata na martua. Di siala ni amang pande nami, baen damang ma jo di hami gondang.